Ukraina Medeniyet nazirligi Moskvada açılğan Pantikapey ve Fanagoriya Bosfor qırallığınıñ eki paytahtı sergisinden çorlana. Anda 450 eksponat taqdim etilgen, milâttan evel yedinci asırdan ve milâttan soñ birinci asırğa qadar devirge ait olğan şeyler kösterile. Olarnıñ arasında Keriçteki Şimaliy Qırım tarihiy-medeniy müzey-qoruğı fondundan alınğan eksponatlar bar. Soñki yılları Qırım Rusiye tarafından işğal etilgenden berli tapılğan şeylerni ayrı gruppağa kirsetip köstereler. Rusiyege eksponatlarnıñ ketirilmesini Ukraina nazirligi Ukraina qanuniyetiniñ qaba bozuluvı olaraq adlay. Qırım müzeylerinde olğan eksponatlar Ukraina mülkiyetidir ve halqara ve milliy qanuniyet ile saqlanıla. Bunıñ ile vatanğa qaytarılmalı.